Breaking news, my country people. This one na sad news, my country people. Another Iroko tree don still fall again, my country people. I no know wetin come dey happen for inside Nollywood industry. Honestly, I no know wetin come dey happen. E come be like say na kpai kpai dem come dey kpai kpai. My country people, before I go straight to the point of this matter, make I first greet una. Una good morning, good afternoon, good evening, based on where you are watching me from. If you're my returning subscriber, may God bless you. And if you like this video, you want to subscribe, feel free and turn on the notification bell. Thanks. Okay, my country people, no be small thing o. Another Iroko tree don still fall again. This one na sad news. Popular Nollywood actor Leo Mezie don still kpai. E don still go meet him papa God o. Oh my God, this one na really sad news. This one na, I no know wetin I wan talk again. I'm weak. I'm short of words, my country people. This one choke me. Honestly, I no know wetin come dey happen for inside Nollywood. E come be like say na kpai kpai dem come dey kpai. Inside this month, many don fall. Oh my God, many don kpai for inside this month alone. Wetin come dey happen? Nollywood really need prayer, honestly. Dem need prayer. Wetin come dey happen for inside that industry? Oh my God. Oh my God. God save them. Because the way wey dem take dey kpai kpai, dey die die like that, e no good o. Dem really need prayer. I no know wetin come dey happen. Day go break, you go hear news say this one don kpai. Day go break, you go hear say this one no dey okay. Day go break, you go hear say this one dey internet dey beg money, say he wan go do this one, he wan go do this one. You know, different different thing na im come dey happen for inside Nollywood industry. I no know wetin come dey happen. Dem really need prayer, honestly. May this our brother, may his soul rest in perfect peace. Oh my God, this one is so painful. Oh my God, wetin come dey happen? Wetin come dey happen? Wetin come dey happen? E come be like say dem come dey, you know, dey kpai kpai like chicken. You know, una understand? Una understand? Una know say this, wetin I call am, Chinwetalu Agu, you know, na so e wan take kpai again. Many things na im dem come remove for that one body when dem still knack that one. Una understand, when dem throw give that one. I no know why Nollywood come dey like this. I no really know. People come dey fear. People wey be wan join come dey fear say, ah, if dem go join for Nollywood, maybe dem no go come, you know, dem no go dey as Baba God take create them. This one na don still go like that. Wetin come dey happen for inside Nollywood, for God's sake? Wetin come dey happen? Na different different news na im dem dey hear for inside Nollywood. Day go break, you go hear say this one don delete, this one don kpai, this one don go meet him papa God. For this month, if 10, e never reach 10 for inside Nollywood wey kpai this only one month alone. Na small thing. Wetin come dey happen? Wetin come dey happen for inside Nollywood? Oh my God, oh my God. Una know say this Mezie, e get certain time when e take sick. I know say e sick, kidney disease, and e come survive for inside the sickness. E come survive. Today now, news come dey carry am come say e don kpai o. Oh my God, e don kpai. Ah, e don go meet him papa God. This one na shocking, honestly. This one choke me. Wetin come dey happen? May your soul rest in perfect peace. Because the way wey dem take dey kpai kpai, we no come understand. E come be like say na bad bad news na we come dey hear for inside Nollywood. We no dey hear good news. Day go break, dem go say this one no dey again. You no see am forever again. And this life, nothing dey this life. Even if say you get millions of naira, billions, you are a billionaire, you no know wetin be tomorrow. Day go break. Na so you go just leave the money. Vanity upon vanity. Na so this life just be. Nobody knows tomorrow. This life no really balance at all, at all. Oh my God. Okay, my people, na here I want for leave una. Thank you guys. And if na your first time wey you take dey across this channel, don't forget to subscribe, turn on the notification bell, and don't forget to share my video, share to your lovely one, your friends, and your family. Thanks. Okay, my country people, na here I want for leave una. Okay, have a nice day, guys. Ciao, ciao.